Hai teman-teman, ketemu lagi. Kita mau berbincang soal kaum Melayu Malaysia. Mereka tampaknya selalu merindukan masa lalu zaman sebelum penjajahan. Menurut kaum Melayu Malaysia, saat itulah orang Melayu berjaya. Kegemilangan itu berakhir setelah datangnya penjajah. Nah, video ini juga sepertinya meratapi kenangan manis itu. Yuk, langsung aja kita simak ya videonya. Mana pada pandangan Prof, macam mana orang kata nak menyatukan semula alam Melayu ni sebagai kota satu kuasa dunia, sebab kita tahu ia sudah terpisah kerana faktor geografi, faktor politik, tetapi adakah potensi untuk kita menyatu semula bahagian-bahagian yang terpisah ini? Silakan. Baik, terima kasih. Menarik soalan yang akhir ni tapi saya ingin sebutkan sedikit tentang apa yang dibangkitkan oleh Prof Saliha tadi berhubung dengan Buddha tadi. Betul, benar ya, isu apa dikatakan agama Buddha tu telah muncul lebih awal daripada Hindu ya. Dan kita dapati bahawa apabila Profesor Emeritus Datuk Dr. Hassan Suhaimi ya, daripada Institut Alam dan Tamadun Melayu UKM, dia menyatakan bahawa sepanjang pengalaman beliau dalam bidang arkeologi ini, dalam cari gali ini, beliau tidak pernah terjumpa satu patung berhala yang disembah oleh orang Melayu. Ya, beliau tidak pernah jumpa satu patung berhala yang disembah oleh orang Melayu, menunjukkan bahawa orang Melayu tidak menyembah berhala seperti mana yang dikatakan oleh orang-orang Hindu yang ataupun pihak yang mendakwa bahawa orang Melayu ni adalah daripada agama Hindu ya. Baik, saya beralih kepada apa yang dikatakan kesatuan dalam tajuk yang dikatakan tadi. Keluasan sudah dijawab dari sudut sejarah, geografi, dari sudut bahasa, dan kesatuan juga satu perkara yang cukup penting kerana kita melihat bahawa apabila tanah Melayu ni ya, satu masa dulu tidak diberi nama Malaysia, begitu juga dengan Indonesia tidak diberi nama Indonesia ya. Dan dia tanah Nusantara ataupun kita kata alam Melayu ni mempunyai sejarahnya yang sendiri ya, sejarah yang hebat, tamadun yang hebat, tetapi apabila telah diganggu gugat oleh pihak ketiga atau pihak luar, maka dia berpecah ya, berpecah belah sehinggalah berlaku apa yang ada di depan mata kita hari ini. Menarik ya teman-teman. Tampaknya semua tokoh dan profesor Melayu Malaysia semua berpikiran seperti itu. Mereka selalu mengagung-agungkan alam Melayu. Mereka seakan belum bisa menerima kenyataan bahwa di Nusantara telah terbentuk banyak negara bangsa. Kita lanjut lagi ya teman-teman videonya. Jadi kalau kita bayangkan sejarah daripada kerajaan dulu ya, Sriwijaya, kerajaan Majapahit, kerajaan Langkasuka di sebelah atas, Selangor dan seumpama, semuanya berpusat di dalam alam Melayu itu. Mereka boleh merentas tanah, merentas air dan merentas tanah, merentas lautan. Kerana air adalah sebahagian daripada kehidupan kita, air adalah sebahagian daripada negara kita. Ya, ketika itu disebut sebagai alam Melayu ataupun orang Indonesia menyebutnya sebagai Nusantara. Jadi kalau kita lihat pada sejarah yang lampau, kita dapati Melaka lah umpamanya ya, Melaka. Apabila Melaka diserang oleh Portugis ya, Belanda dan Portugis, kita dapati orang-orang daripada Jawa ya sanggup turun untuk membela orang-orang Melayu yang dalam rupa Melayu ni di tanah Melayu. Dan satu pantun yang cukup istimewa dan cukup popular yang kita selalu bacakan, iaitu kalau roboh kota Melaka, papan di Jawa saya dirikan. Kalau benar bagai dikata, ya, nyawa dan raga saya serahkan. Menunjukkan bahawa orang-orang di Nusantara ni, di alam Melayu ni, bersatu hati, berpadu. Maknanya mereka tidak mengira sempadan, kerana masa itu tidak ada sempadan. Hanya selepas daripada kedatangan penjajah ataupun pihak daripada Eropah ni lah yang memecah belahkan negara yang dikatakan penduduk rumpun Melayu ni terpecah-pecah menjadilah etnik dan sub-sub etnik, dan menjadi bangga dan merasa teritorial, merasa ini daerah saya, ini barang saya, ini. Itulah teman-teman pendapat dari Profesor Melayu tersebut. Kita juga sudah menyiapkan komentar untuk menanggapinya. Langsung kita tonton aja ya teman-teman. Mengamati cara pikir kaum Melayu Malaysia sungguh menarik.
Video tadi tentu saja cuma salah satu contoh. Banyak profesor dan tokoh Melayu yang berpikiran serupa. Intinya menggambarkan kepribadian kaum Melayu Malaysia yang terbelah dan tidak konsisten. Mereka merumuskan sendiri bahwa orang Melayu adalah beragama Islam, berbudaya Melayu, dan berbahasa Melayu. Tapi, orang Melayu di Malaysia lebih suka berbahasa Inggris. Bahasa Melayu pun terpinggirkan, hampir punah. Kaum Melayu Malaysia yang beragama Islam itu juga punya konsep alam Melayu yang maha luas. Nah, di alam Melayu atau Nusantara itu banyak suku bangsa dengan budaya berbeda-beda. Agamanya pun berbeda-beda. Tapi kaum Melayu seolah tidak peduli adanya perbedaan itu. Pokoknya mereka ngotot, menyebutnya sebagai alam Melayu. Bahkan orang Sunda dan Jawa pun disebut Melayu. Sriwijaya yang jelas kerajaan Buddha pun disebut sebagai bukti kehebatan tamadun Melayu. Borobudur dianggap pula tamadun Melayu. Selain tidak konsisten, orang Melayu Malaysia juga senang kembali ke zaman dulu, zaman sebelum penjajahan. Suka nostalgia. Melayu Malaysia seperti kurang bahagia memiliki negara Malaysia. Mereka sudah punya Malaysia, tapi wilayah dan budaya Indonesia yang mereka pikirkan. Mereka senantiasa gundah gulana, resah gelisah, dan ingin mengenang zaman ketika Indonesia belum wujud. Semua itu terlihat dari konsep mereka mengenai Nusantara dan alam Melayu. Kaum Melayu Malaysia semestinya segera bangun dari mimpinya. Kenangan masa lalu itu sebetulnya tak seindah yang digambarkan. Di masa lalu, Semenanjung Malaya justru jadi sasaran pendudukan kerajaan Siam, Sriwijaya, Singosari, dan Majapahit. Semenanjung Malaya adalah sasaran empuk. Bahkan ketika Melaka diserang Portugis, kerajaan Demak pun harus turun tangan. Di Nusantara dulu, Sumatera, Aceh, Kalimantan, Maluku, dan sebagainya amat berjaya. Di masa lalu juga, orang Bugis merajai samudera. Apa yang ditanam, itulah yang dipanen. Kaum Melayu Malaysia seharusnya paham ungkapan itu. Pada tahun 1928, pemuda Indonesia berikrar Sumpah Pemuda. Saat itu, entah kemana para pemuda Malaya. Pada tahun 1945, orang Indonesia berkorban nyawa mengusir Inggris. Nah, kaum Melayu Malaya malah menyambut kedatangan Inggris dengan sukacita. Kalau betul satu rumpun, satu saudara, kenapa tidak ikut membantu Indonesia melawan Inggris? Bukankah Demak dulu berusaha membantu Melaka? Orang Indonesia berhasil membalikkan keadaan. Dari keadaan terjajah, dari pecundang, menjadi pemenang setelah berani menyatakan merdeka, berani mengusir penjajah. Seluruh bekas tanah jajahan Belanda pun bersatu padu mendirikan Indonesia. Tak cuma itu, rakyat Indonesia juga berhasil menghancurkan feudalisme. Dua keberanian itulah yang tidak dimiliki kaum Melayu Malaysia, yakni mengusir penjajah dan menghancurkan feudalisme. Wajar jika sekarang mereka seperti kaum yang kebingungan, seperti kaum yang belum menemukan identitas diri. Kaum Melayu selalu merindukan Nusantara di masa lalu. Padahal Nusantara jelas telah menjelma menjadi Indonesia. Mereka sudah punya Malaysia, tapi wilayah dan budaya Indonesia yang mereka pikirkan. Ini seperti kisah kasih yang tak sampai, rindu yang tidak terobati. Itulah teman-teman komentar dari tim kami. Masa lalu mungkin indah dalam kenangan, tapi seharusnya kita bisa lebih berpikir untuk masa depan. Terima kasih ya teman-teman sudah menonton video ini. Tetap semangat, sehat selalu, dan sampai jumpa lagi.